Croeso i'r podlediad Am Waith Cymdeithasol. Wendy Roberts ydw i, darlithydd gwaith cymdeithasol ym Prifysgol Bangor a gweithiwr cymdeithasol cofrestredig. Yn y podlediad yma, wnaeth 2 person ifanc, Reece Moss a Vex Ellis, sydd yn cael eu cefnogi gan GISDA, ynghyd â Sian Tomos a Sharon Thomas sydd yn gweithio i GISDA, ymuno hefo fi, Wendy Roberts, i drafod y pwysigrwydd o gael gwasanaeth GISDA yng Ngwynedd. Byddwch yn clywed am sut mae staff GISDA yn cydweithio hefo pobl ifanc i hybu eu datblygiad a'u hyder ac i sicrhau fod eu llais yn cael ei clywed. Hefyd fyddwch yn clywed am rai o'r heriau mwyaf i bobl ifanc ar hyn o bryd, a phwysigrwydd gwerthoedd megis trin pawb efo parch a pheidio barnu unigolion. Gadewch i ni wrando ar y sgwrs. Enw fi di Reece a rydw i'n person ifanc cael ei supportio gan GISDA. Enw fi di Vex, dwi'n rhywun peth dwi'n cael fy supportio gan GISDA. Enw fi di Sian, Prifysgol GISDA ers 12 mlynedd. Enw fi di Sharon a bydd arweinydd tîm Cymunedol yn Gronfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich amser ac am ymuno hefo fi heddiw i trafod materion gwahanol yn ymwneud â yr gwasanaethau o fewn GISDA, ond hefyd profiadau chi o weithio neu cael cefnogaeth gyn GISDA. So, jyst i gychwyn, ella fysa'n defnyddiol i ni wybod chydig bach mwy am yr gwasanaethau sydd gennych chi o fewn GISDA. Da chi wedi bodoli o beth dwi darllen ers 1985, ac wrth gwrs dwi'n siŵr bod yna lot o ddatblygiadau wedi bod dros y blynyddoedd. Ond i rei unigolion sydd ella ddim yn gwybod, mae yna lot o stwff yn ddigwydd o ddydd i ddydd o fewn eich gwasanaethau chi. So rhywun yn gallu jyst egluro chydig bach mwy o gwmpas hynny? Fel ti'n dweud, sefydlwyd GISDA yn 1985. Yn wreiddiol, gan griw o wirfoddolwyr yn ardal Gaernarfon, a dyna beth di'r A yn GISDA, Gwasanaeth Ifanc Sengl Digartref Arfon. A wedyn bryd hynny, mi oedden nhw wedi sylwi bod na griw o bobl ifanc oedd yn mynychu'r clwb ieuenctid yn Gaernarfon yn ddigartra. A felly nath nhw ddechrau sefydlu yr gwasanaeth yn wreiddiol lle. A nath ni ddechrau fo hostel yn yr ardal yma yn Gaernarfon. Ond dros y blynyddoedd, da ni wedi datblygu a bellach yn trio gwasanaethu pobl ifanc ar draws Gwynedd i gyd, a mae gennym ni amrydiad eang o wasanaethau i drio bod yn holistig o amgylch y person ifanc sydd yn cynnwys gwahanol bethau o gefnogaeth i gyflogaeth, a y nod ydy symud pobl ifanc ymlaen i fyw yn annibynnol. Gwych, diolch yn fawr iawn. Dwi'n awyddus hefyd i glywed, wrth gwrs, llais pobl ifanc o ran da chi wedi gael yr profiadau o gael eich cefnogi gen GISDA. Da chi gallu rhannu chydig bach o ran beth sy'n bwysig i chi o ran y gwasanaeth neu'r gwahaniaeth mae o wedi gwneud i chi fel unigolion? Wel, dwi o dan y mwy o prosiectau GISDA erbyn hyn, so dwi'n cael gwneud lot o stwff gwahanol, a dwi wedi sylwi bod mae prosiectau mae GISDA a'r activities maen nhw'n cynnig di helpu'n anfawr efo confidence fi, a dwi'n teimlo fatha dwi'n gallu gwneud lot mwy na be o'n i cyn i fi dechrau efo GISDA. Ie, dwi hefyd yn rhan mwy efo prosiectau mae GISDA yn neud, a dwi wedi sylwi massive growth yn fy hun ers byw yma. Dwi wedi bod yn byw yma blwyddyn wan, a dwi wedi newid lot ers i fi symud yma gyntaf. Gwych, mae hynna'n ffantastig i glywed, a dwi'n mor falch o clywed bod chi wedi gael y buddiannau yma allan o'r prosiectau gwahanol. Be fysa chi'n dweud ydy'r pethau sy'n cefnogi chi fwyaf? Yn personol, dwi'n teimlo bod dwi'n cael ei cefnogi mwyaf gan cymorth tai a gweithwyr achweddol personol fi. Ie, i fi, cooking sessions, dwi'n teimlo fel sydd wedi helpu fi lot. Dwi wedi hoffi cwcio, ond do'n i'n really gwybod sut. Efo GISDA, mae yna sawl un o'r prosiectau sy'n neud cooking sessions, a mae jyst i helpu loads i gallu cwcio i fy hun a actually bita'n iawn. Ie, mae'r elfen o gael datblygu sgiliau mor bwysig, dydy. Mae hynna'n lyflu i glywed bod o ddim just yn ffocysu ar un elfen, fel da chi wedi sôn o ran tai, bod o hefyd yn helpu chi datblygu sgiliau penodol. O ran yr gwasanaethau sy'n bodoli, sut da chi'n dewis pa gwasanaethau da chi angen o fewn yr ardal, neu sut da chi'n ymatab i'r angen sy'n yna? O ran y cwmni, be da ni'n drio wneud ydy, mewn ffordd un tîm ydy GISDA rhwng pobl ifanc i staff i gyd, a da ni'n trio gwrando ar ein gilydd ac arwain ein gilydd, really.
Tywod, os da ni'n gweld bod na fwlch mewn gwasanaethau neu bod pobl ifanc yn rili licio wneud rhywbeth arbennig, nhw ni fel tywod, rheolwyr trio mynd ati i drio am geisiadau am arian sydd yn mynd i gwrdd ar bwlch yna. A fel da ni'n gweithio rili, dyna sut mae gennym ni tywod, yr amrediad eang o brosiectau ar hyn o bryd. Da ni'n trio mynd ar be mae pobl ifanc yn ddeitha ni lle. A mae Reece a Vex sydd gennym ni fama efo'r podlediad di bod yn arbennig o dda efo ni yn helpu ni drio i pwyntio allan be mae pobl ifanc yn licio, a hefyd mae Reece a Vex yn benodol wedi dysgu fi, o rhai o'r prif heriau sy'n wynebu pobl ifanc heddiw, oherwydd mae heriau'n newid o un flwyddyn i llall, a yn y flwyddyn ddwy ddwytha mae wedi bod yn arbennig o anodd. Felly, ia, da ni'n trio helpu hynny fydda ni'n gallu lle. Dwi'n meddwl be oeddech chi'n sôn ac oedd Reece di sôn chydig bach o ran yr elfen tai, a mae hynna yn un elfen o'r gwaith da chi'n gwneud mewn ffordd ydy. O ran, fysa chi'n gallu egluro o ran sut mae hynna'n gweithio o ran yr ffordd da chi'n gallu cefnogi pobl ifanc o ran y sefyllfa tai a'r sgiliau sy'n dod ynghlwm â hynna? Ia, mae pobl ifanc yn gallu dod at ni eu hunan i ofyn am gefnogaeth neu asiant eraill, a wedyn maen nhw'n mynd trwy y referral process a wedyn maen nhw'n dod at ni, mynd i bynnu be maen nhw isio, maen nhw'n gallu etu'n yr hostal, gen ni le 8 person ifanc yn yr hostal, lle dyn ni yma 24 yr awr, staff yn cysgu fewn yn helpu nhw i fyw yn annibynnol, helpu nhw mynd i'r prosiectau eraill fel Sian dweud gyna gweithio'n holistig, a i anghenion nhw, mae bob un person ifanc yn wahanol, a dyn ni yn cefnogi nhw fel maen nhw isio, i'n gorau dyn ni'n gallu. Mae gennym ni hefyd fflatiau yn Gaernarfon, lle dyn ni symud nhw ymlaen, a maen nhw'n fwy annibynnol, a ia, mae'n gweithio'n rili da, a wedyn dyn ni hefyd efo pobl yn cymunedau hefyd sydd ddim angen llety, ond angen cefnogaeth, sy'n gallu bod yn rhywbeth efo iechyd meddwl, neu jyst chwilio am dŷ, neu eich just help i sgiliau annibynnol. Just ategu at be mae Sharon yn dweud y fanna, dwi'n meddwl, be da ni wedi sylwi fwy a fwy dros y blynyddoedd dwytha di bod yr cyfradd mae pobl ifanc yn symud ymlaen wedi slofi lawr, oherwydd mae'r galw am y gwasanaethau'n llawer uwch na be da ni'n gallu ddarparu. O ran GISDA mae gennym ni ar hyn o bryd 34 gwely mewn ffordd ar draws Gwynedd. O Sharon yn cyfeirio fanna at yr 8 gennym ni'n Hafan. Ond pam da ni eisiau symud pobl ifanc ymlaen, da ni'n cydweithio'n agos iawn efo sefydliadau fel Cyngor Gwynedd, Grŵp Cynefin, adra sefydliadau sydd yn gwasanaethu yng Ngwynedd lle. Ond y broblem ydy does ddim digon o fflatiau yn arbennig fflatiau un stafall, oherwydd does am iws i bobl ifanc sengl cael 2 neu 3 stafall achos mae o'n mynd yn gostus, a hefyd yn ddrud i'r redag o ran tanwydd hefyd. Ond so mae hynna'n anodd, does gennym ni'n digon o lefydd i bobl ifanc symud ymlaen, sydd yn golygu bod y bobl ifanc sydd efo ni yn aml iawn wedi datblygu sgiliau byw yn annibynnol a fwy na parod i symud yn ni blaen, ond does yn unllaid yn y fynd, a mae'r rhestra aros gennym ni'n disgwyl am le yn cynyddu, so mae yna bwysau yn ni'r 2 ochr lle. Mae'n anodd ar y funud, fysa ni'n gallu cael digon o lety. Yeah. A be ydy'r effaith o hynny o ran chi, Reece a Vex, o ran, ydy hynna wedi cael effaith arna chi o ran cael yr dewis o lle i fyw ac yn y blaen? Wel, yn gyfeuan dwi'n fod i symud o'r hostal i'r un o fflats symud o flaen. Ond mae yna mor gymaint efo cheti a pethau fel la. Mae yna mor gymaint o pobl isio tai neu isio lle yn y hostel bod mae yna list yn barod i pobl sy'n symud fewn i rwm fi. A wedyn hefyd does ddim solution i'r problemau sy'n cael ei chosi efo, fel Sian a Sharon yn dweud, does ddim fflatiau un person, a dydyn nhw'n adeiladu nhw chwaith, oherwydd dydyn nhw'n mae pobl yn lot mwy o pres o tai neu fflatiau 2-3 person neu beth nhw 1 person. So fi'n teimlo mae'n cael effaith mawr ar pobl ifanc. Ie, a o rhan fel llety o fewn GISDA, mae'n sort of gridlocked a mae wedi bod am ages herwydd mae'r pobl yn y hostel fel fi a Reece yn barod i symud ymlaen,
ond does na'm fflatiau sy'n mynd ymlaen iddyn ni symud mewn i, a does na ddim fflatiau i pobl yn y fflatiau sy'n mynd ymlaen i symud mewn i fflati hun, a mae 'na dal rhestr i symud mewn i fama, so mae bob dim yn sort of gridlocked, jyst angen i un person cael fflat, a wedyn mae pethau'n gallu rowlio, ond fel mae Reece newydd cael cynnig fflat, ella fydd o fel 2 wsos o wan dwi'n cael cynnig, neu ella fydd o'n fel 4 mis o wan da ni byth yn gwybod, dyna di peth. Ia, ti di egluro hynna'n dda iawn, o ddau na chi, well na be o'n i'n egluro fo. Sa ni'n medru treblu yn tai yn bysa'n flatia hosteli, a fysa ni yn llenwi nhw, a fysa na dal restr aros. Ia, dyna di'r gwir amdani. A rhaid chi gofio, mae GISDA yn cefnogi pobl ifanc sydd ella bod sefyllfa cartra wedi torri lawr, mae yna elfen o fregryswydd yna hefyd. Da ni'n sôn am bobl ifanc sydd, mae pobl ifanc yn gyffredinol yn stryglo'n ariannol a methu cael tai ar y funud. Hyd yn oed pobl ifanc sydd efo digon o gefnogaeth a digon o arian, mae'n anodd iddyn nhw hefyd. Ond mae'n anoddach byth i'r pobl ifanc da ni'n gweithio efo. Mae teimlo ar y funud bod bob peth yn erbyn pobl ifanc. Dim just y llety, ond yr holl bethau eraill hefyd, fel trafnidiaeth cyhoeddus, gwasanaethau iechyd meddwl, a sawl peth arall. Felly dwi mor falch o Reece a Vex yn fama, ond pobl ifanc ni gyd, o pa mor arbennig maen nhw'n gallu cario ymlaen a dangos bod nhw yn medru bod yn wydyn a mynd o dros yr holl rwystra yma sydd yn nerbyn o drwy'r adag lle. Mae'n swnio fatha bod gennych chi system sy'n gweithio reit dda o ran be da chi'n gallu cynnig a'r sgiliau da chi'n gallu datblygu a cefnogi'r pobl ifanc hefo, jyst bod na mwy o angan a angan mwy o llefydd fel oedd Reece yn neud o ran y llefydd one bed lle mae'r pobl ifanc yn barod i symud ymlaen at, ond jyst ddim digon o, a mae'n siŵr bod na elfen o hynny, bod na ddim llawer o dewis wedyn o ran os da chi fel pobl ifanc isio aros yn Gaernarfon neu symud ymlaen i ardal arall, ella bod na fwy o llefydd mewn un lle penodol a ddim mewn llefydd eraill. Dwi'n gwybod i hynna'n rhywbeth da chi'n gweld yn Gwynedd hefyd? Yndi. Mae'n dibynnu hefyd efo mynd efo Gwynedd, ond hefyd mae'n mynd efo'r cyngor cymunedol. Lle mae'n dibynnu lle mae'r person ifanc yn dŵad o, neu lle maen nhw'n byw. A lle bod nhw'n isio byw yn yr ardal lle maen nhw wedi tyfu fyny achos o problemau. Ond wedyn, dyn nhw'n gallu symud i'r rwle arall, achos o'r criteria, so mae'n anodd iawn. A hefyd, dyn ni wedi sylwi, mae yna fwy a fwy o rei ifanc yn dod i fewn, sy'n yn 16 neu newid troi 16. A mae hynna'n anodd efo tai. Mae nhw'n ifanc i gael opsiynau tai. So mae nhw efo ni am hirach am bod 18 fel arfer ydy gallu gael fflat eu hunan lle. So mae nhw yn y system yn hirach, so fel oedd Vex nid gyda gridlock, mae'r gridlock yna hefyd, ac efo'r oed yndi. Jyst ychwanegu beth ti ddweud, Sharon, mae hafan lle ti'n rheoli 8 stafall sy'n a mae o'n ar gyfer pawb, dydy. A dos a ddim fatha, diolch yn on-suite lle, so mae pobl ifanc yn gael o rhannu cyfleustera. A ar ochr positif, mae pawb sydd wedi bod yn hafan yn licio na, mae o'n rhyw deulu bach, mae staff yn licio, mae pobl ifanc yna, mae'n glyd, a mae'n ddigon o gefnogaeth, mae'n ddigon o fwrlwm yna. Ond dydy o ddim yn gwbl addas chwaith, gyda ni fwy a fwy o bobl ifanc sydd yn uniaethu yn aneuaidd, a illa dydy o ddim mor hawdd iawn neu traws, a dydy ddim yn hawdd weithiau i rannu bathrooms, does a ddim digon o breifatrwydd, felly dydy o ddim yn ddelfrydol o gwbl, ond da ni'n trio neud ei weithio fo be gynna ni lle. A be fysa chi'n dweud fysa'r pethau fysa chi'n licio gweld yn datblygu mwyaf o ran hynny? I chi fedru darparu gwasanaethau gorau i'r pobl ifanc yr ardal? Be da chi'n meddwl efo rhyw magic wand fysa'r atab i hynna? Wel, da ni wrthi'n datblygu cynllun cyffroes iawn ar y maes yng Nghaernarfon ar y funud. Fy'n a lot di clywed fi sôn amdano fo barod, ond dwi'n meddwl bod y model yna, fydd o'n barod am ryw chydig o fisoedd eto, ond mae'r model yn gret, oherwydd beth ydi 4 fflat self-contained, a maen nhw newydd ac yn neis, a dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni'n trio roed y gorau i bobl ifanc.
Wedyn, o'n yr ochr arall, mae'r gofod swyddfa i staff ni, ond gobeithio fydden ni'n medru gwahodd asiantaethau eraill i rannu gofod efo ni hefyd, felly bod ni'n dechrau cydweithio'n agosach. Ac ar y llawr gwylod, fe na hwb gwasanaethau bobl ifanc o bob math. A hefyd mi fydd 'na gaffi lle mae pobl ifanc yn gallu cael datblygu sgiliau dim jyst sut i goginio, ond gofal cwsmar hefyd a dysgu sut i fod efo pobl. Felly mae trio cael y model yna, sef dim gormod, dach chi'n, mae 4 yn ffigwr jyst neis, ond bod gynnwch chi'r holl wasanaethau'r holl staff i gyd o fewn cyrraedd i gilydd lle. A jyst i ddeud hefyd, o ran y gofod llawr gwylod, yr hwb, mae pobl ifanc wedi cydweithio'n agos efo ni i ddeud sut maen nhw eisiau i fannau edrach lle. Felly fydd o'n gyffroes i ni cydweithio fo'r adeiladwyr i drio wneud y saff bod ni wedi, cyfro bob peth o pobl ifanc a ddeud be oedden nhw isio lle. Gwych. O, dwi'n meddwl mae hynna'n un peth o ran be dwi wedi gweld o ran gwasanaeth GISDA dros y blynyddoedd, ond hefyd yn darllen adroddiad blynyddol chi, bod llais pobl ifanc yn rili pwysig a bod chi yn trio datblygu ffyrdd gwahanol i sicrhau bod llais pobl ifanc yn dod trwedd. Mae'n siŵr os ni'n rili licio gofyn wrth Reece a Vex o ran, ydych chi hefo ddigon o cyfleoedd i fedru ddeud ydy llais chi'n cael ei parchu o ran yr pethau ydych chi eisiau gweld yn digwydd yn ein datblygu? Wel, efo GISDA, dyn ni wedi cael lot o opportunities i basically siarad am pethau sy'n effeithio ni, efo ddim just GISDA, ond efo, da ni wedi cael chance siarad efo Crime Commissioner am trwy yr clwb am hate crime, a da ni wedi cael siarad efo cwmni o Llundain, RSA, i siarad am pethau sy'n effeithio'r pobl ifanc yn mwyaf. Ie, hefyd, bob thefnos gyda ni bwrdd pobl ifanc lle da ni'n siarad amdan pethau sy'n effeithio ni fel pobl ifanc, a da ni'n gobeithio mae hwnna wedyn yn cael ei, sort of pasio ymlaen i pobl sy'n gallu helpu efo'r problemau yna. A nath y ddau yn chi digwydd bod dod i gyfarfod aelodau bwrdd GISDA. Hynna dda. Dwi'n meddwl, aelodau bwrdd ni wedi mwynhau cyfarfod chi'n ofnadwy. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni'n neud mwy o hynna, dweud y gwir. Yndi, dyn ni gael cyfarfod hefyd yn Hafan bob wythnos neu bob pythefnos? Bob pythefnos. Bob pythefnos. Lle mae pobl ifanc yn gallu ditha ni be di problemau sy'n Hafan, os o problemau efo'r adeilad, neu os o beth maen nhw eisiau wahanol am eu gefnogaeth. Mae hynna'n cael ei basio ymlaen i fi, ac os o beth efo'r adeilad, neu beth dwi'n gallu gwneud, mae'n mynd i fyny wedyn bod y rheolwyr yn cael gwybod beth sydd ei angen, a wedyn dwi'n mynd yn ôl at nhw wedyn a dweud, fel, dwi wedi siarad fy nhw a hyn, so i wneud siŵr bod yn cael ei mynd i fyny ag i lawr lle. Mae hynna'n rhan mor bwysig, dwi'n meddwl o ran clywed llais pobl. Mae'n un peth i chi cael rhannu'ch llais a ddeud eich deud, ond mae gael clywed wedyn beth sydd wedi digwydd oherwydd hynna, ac os di pobl actually di gwrando ac ymatab i hynny, dwi'n meddwl jyst mor bwysig a ddim o hyd yn digwydd, dwi'n meddwl. Dwi wedi fod efo lot o services o blaen, ond teimlo fatha GISDA di'n y gyntaf i actually gwrando iddo fi'n iawn, a actually rhoi solutions i'r problemau gyna fi. Ie, cytuno. Mae yna sawl fel sort of projecta neu fel cwmnïau sy'n cynnig pethau i pobl ifanc, ond rhan mwyaf o'r weithiau dyn nhw ddim yn actually helpu, ond mae GISDA actually yn helpu. Mae yna fel sawl peth maen nhw'n helpu ni efo, fel eisiau o blaen, fel sgiliau allweddol, a obviously efo tai, a hefyd helpu efo pobl LHDTC i fel sort of helpu ni hunain fel uniaethu fel da ni isio. A hefyd, jyst yn cofio sydyn o'n Sharon a Reece, fuoch chi yn Finland do, efo rhaglen taith sy'n cael ei ariannu gyda Llywodraeth Cymru. Ia, neu i fod mis Ebrill, chydig o staff a criw o bobl ifanc. Ie, oedd y profiad yna'n anghygol i fi, heb sôn am y pobl ifanc, oedd o'n brofiad sy'n byth yn gael, dwi'n meddwl. Dwi'n mor falch ges i gymaint efo'r pobl ifanc oedd yn braint gymaint efo nhw a rhannu efo nhw da. A wedyn adael Reece dweud be oedd be. So, tra o'n i yn Finland, ges i chance i actually siarad amdan dim just GISDA, ond Cymru i'r pobl ifanc oedd yn Finland. Dwi'n dweud lot o gwaith yn agos efo'r tîm pobl ifanc yn Finland yn Lati. A
oedd o'n experience ni beth yn treidio am un byd. Oedd o'n si dysgu mor gymaint, ddim just am fy hun, ond sut mae pobl yn byw a sut mae gledydd yn taclo problemau pobl ifanc. Oedd o'n eye-opening. Mae gefo'r rhaglen taith, mae gennym ni dipyn o gyfleoedd eraill fydd yn dod i fyny dros yr blwyddyn ddwy nesaf, gobeithio. So, dim hwnna fydd y dwytha, gobeithio. Cos da ni yn meddwl bod, wneud yn saff o pobl ifanc yn cael y cyfleon fysa unrhyw berson ifanc yn cael. A da ni'n credu bod teithio ac agor drysau i'r byd yn mor bwysig. A unio fath o Reece yn dweud, da ni'n dysgu gan yn gilydd, ydan. Felly, mae yn beth rili pwysig. Lot o bobl ifanc, ella bod nhw ddim wedi cael eu cyfle i fynd ar drip sgio, dryd, neu unrhyw beth, tripio mawr yn ysgol, lle. Felly, da ni'n trio wneud i fyny am hynny, lle. Mae'n dod drosodd i fi o ran pwysigrwydd yr staff sydd gennych chi o fewn GISDA i fedru roed yr cefnogaeth i'r pobl ifanc, ond i ymrwymo hefyd, dwi'n meddwl, i'r gwasanaeth. A dwi jyst efo diddordeb, mae'n siŵr o gwmpas yr heriau ella sydd gennych chi o ran cadw'r staff ma sydd wrth gwrs yn ran pwysig o bywydau pobl ifanc. Ia, dwi wrth y modd gweithio GISDA. Dwi wedi cael lot o cyfleoedd i fynd. Dwi wedi bod yn Ynys Enlli ac yn Ffynland, fel o Sian yn dweud. A lot o profiadau, gwych efo'r pobl ifanc, sy'n ni'n gallu meddwl am nich arall. A mae gynnon ni gynllun llesiant, lle dwi roed i gael hynna'n eich o blaen, lle dwi wedi bod yn gweithio. Lle dyn ni wedi bod yn gorge walking, canwio, kaiacio, cerdded, nath ni gerdded, y llwybr llechi. Dyn ni wedi gwneud lot o bethau hefyd, a dwi'n diolchgar iawn i'r rheolwyr am adael ni. Dwi'n meddwl bod hynna'n helpu staff, ynddi. Da ni'n ofnadwy o lwcus o'r staff sgynna ni. Mae o fwy na swydd, really. Mae staff wrth i bod efo pobl ifanc a yn cael gymaint allan ohono fo ei hunan hefyd. Felly mae o'n bwysig bod yn hapus yn eich gwaith. A da ni'n ofnadwy o lwcus gyda ni tima gwahanol, ond mae pob yn gweithio fe gilydd hefyd. Gyda ni elfen lle da ni'n cynnig addysg, gwaith, hyfforddiant a cyfleon, profiadau gwaith. Ond hefyd gyda ni brosiectau eraill fel rhieni ifanc, LHDTC, prosiectau creadigol, prosiectau cefnogi, da ni'n gweithio'n agos efo Gwasanaethau GISDA, efo pobl ifanc sydd wedi bod mewn gofal, lle mae gennym ni amrediad eang o staff yn gweithio ar gwahanol prosiectau, ond ar diwedd y dydd, da ni'n gweithio fel un tîm, a da ni'n ofnadwy o lwcus, a fysa na ddim GISDA heb y staff, lle. Mae pawb yn gweithio fe gilydd, a mae o'n lle'n really neis i weithio i. Da iawn. I fi, mae bob member o staff yn GISDA, maen nhw'n pobl swn i'n hapus nabod tu allan o GISDA. Ie, mae gyda'r staff yn mynd above and beyond iddyn ni, fel job description nhw, a maen nhw dal yn mynd heibio hynna i helpu cymorthu ni. Mae hynna'n really lyflu i glywed, ond hefyd mor bwysig o ran ystyried yr math o waith, o ran natur gwaith cefnogi chi fel pobl ifanc. Da chi eisiau'r pobl iawn yn dod i fewn i'r swydd mewn ffordd hefyd oes i sicrhau bod chi fel pobl ifanc yn gael yr pobl iawn i cefnogi chi, pobl sydd am gwrando. Be di'r pethau da chi'n meddwl mwyaf o ran y staff sy'n sefyll allan i chi, fatha pam bod nhw mor dda yn ei gwaith, kind of what are the main things o gwmpas hynna? Yn personol, dwi'n teimlo fatha reswm pan mae bob member o staff yn dda, ydy oherwydd mae pawb dim ots faint oed nhw, dim ots pwy dyn nhw, maen nhw gyd yn professional, a maen nhw'n setio professional boundaries na'n rili da. Mae'n weithio, mae'n teimlo fatha ti'n siarad eitha ffrind, ond dwi'n gwybod sa bob member o staff yn GISDA, os yna unrhyw cynnes amdano fi, sy'n nhw'n deitha'r pobl iawn. A mae'r professional boundary bob tro yna, mae'n just an amazing, to be honest. Ie, mae'n really neis hefyd, mae'n neud iddyn ni'n teimlo saff pe mae staff actually fel yn bod fel ffrind iddyn ni hefyd, ddim just fel rhywun proffesiynol sydd fel yn gweithio hefo ni, i fel y ffaith bod nhw'n gallu bod fel ffrind hefyd, mae'n neud iddyn ni teimlo mwy saff, a mae'n neud iddyn ni teimlo fel
fyswn ni actually eisiau deitha nhw os fysa rhywbeth yn mynd ymlaen, hefyd weithiau os does na'n sort of fel y friendship na ti'n ofyn i deitha pobl, ond hefyd mae staff yn mor glên at ni, da ni actually'n teimlo'n saff i gallu deitha nhw beth sy'n mynd Dwi'n ymlaen. meddwl mae be ti'n dweud o gwmpas fatha teimlo'n saff a gael yr hyder na hefo pobl eraill jyst mor bwysig o ran be da chi wedi bod yn trafod yn barod o gwmpas mae pawb efo pethau mynd ymlaen yn bywydau nhw, so da ni eisiau cefnogi pobl ifanc i sicrhau bod chi hefo yr llefydd iawn a'r cefnogaeth iawn i helpu chi symud ymlaen hefo bywydau chi hefyd da. Yndi, mae'n ofnadwy o bwysig i creu y perthynas na efo'r person ifanc, fel o Vex yn dweud. A mae staff ni, dwi weld o bob dydd, mae argob annol, mae staff ni'n ffantastig yn gwneud hynna. Ond dwi'n meddwl oedden ni'n trafod gynnau ddweud y gwir, pwysigrwydd amser a mewn byd mor brysur a hectic a pob yr isio un lle llall neu ffôn hyn neu beth bynnag, mewn byd prysur, da ni'n anghofio weithiau pa mae'r effeithiol di rhoi eich amser i rywun arall a weithiau mae mor syml a hynny. A yn yr hostel, yn yr hostel lle mae staff cysgu mewn, maen nhw'n na drwy dydd a nos, a wedyn da ni'n trilio lot o amser efo pobl ifanc a hwnna di'r peth mwyaf sy'n cyfrannu at y perthynas bod ni'n rhoi'r amser i wrando a deall a dod i'n nabod y bobl ifanc lle ac yn ôl hefyd sefydlu'r perthynas na, so mae'n bwysig bod gennym ni amser. A mewn cyfnod lle mae gymaint o bethau wedi cael eu torri a gwasanaethau cyhoeddus yn cael eu torri torri efancw, does na'n pris ar amser. A mae rhaid i ni fod yn ofalus, peidio torri gwasanaethau fel GISDA a meddwl bod chi'n medru gwneud rhywbeth mewn hanner yr amser. Ond, fydda'n pwysleisio digon pa mor bwysig di amser. Ac o ran yr niferoedd o pobl ifanc da chi'n cefnogi, da chi'n teimlo bod gennych chi ddigon o staff a ddigon o gwasanaethau i kind of cwrdd ar angan sy'n ar hyn o bryd? Na, ond da ni ar hyn o bryd gyda ni 60 o staff yn gweithio yn Gwynedd. Mae gyda ni lle yn Pwllheli, Blaenau Ffestiniog ac yn Gaernarfon. Os gyda ni'n digon o le i fod yn onast. A da ni'n barod wedi adnabod bylcha mewn gwasanaethau a fysa ni licio mwy a datblygu mwy. Ond beth sy'n anodd efo GISDA di bod llawer o prosiectau ni'n dros dro, felly mae yna grantiau dod i ben, felly mae'n anodd cadw staff, mae'n anodd gaddo bod swydd yn barhaol pam rili dio ddim. Felly mae o'n anodd i greu sefydlogrwydd pam da chi'n rhedeg elusen lle. Mae'n adag heriol o ran fel ti'n neud yr elfen ariannol a da chi fel mudiad trydydd sector o hyd yn gorfod trio ffeindio arian a grant ac yn y blaen ac ella bod y cyhoedd ddim yn hollol sylwi hynna chwaith o ran faint o gwaith ag egni sy'n gallu fynd i fewn i sicrhau bod y gwasanaethau ma'n parhau mewn ffordd. Ia, bod o ran pobl ifanc, mae'n adag ofnadwy anodd i bobl ifanc os does o ddim dyn nhw'n cael llawer o bres. Ond swn ni jyst licio pwyntio allan ar y pwynt yma. Mae rhai o pobl ifanc ni yn rhan o pilots basic income, lle maen nhw'n cael swm eitha sylweddol rili bob mis, a wedyn maen nhw'n trealu ar gyfer pobl ifanc sydd wedi bod mewn gofal lle. Dwi'n wirioneddol yn cefnogi prosiect yna a dylsa fo cael ei ledaenu i pobl ifanc i gyd, oherwydd mae jyst yn tynnu chydig bach o pressure rili. Ond o ran mudiad, mae costa byw, mae bob peth dim di fyny, cost tanwydd, bob peth. A mae'r cost da ni eisiau redag cwmni fel hyn, mae jyst yn mynd yn uwch ac yn uwch. Felly mae o'n anodd, ond gennym ni dîm rheoli da, mae gennym ni bwrdd rheoli cefnogol, tîm o staff da, a da ni yn dod drwyddi lle. Ia. Ac o ran yr ffocws o ran y pethau sydd angan ella gael y sylw mwyaf, be da chi'n teimlo fel unigolion kind of ydy'r un o'r prif heriau heblaw mae'r elfen tai da ni wedi trafod yn barod, os na ryw maes neu ffocws penodol da chi'n meddwl sydd angan ar rhywbeth ar hyn o bryd? I fi trafnidiaeth, mae trafnidiaeth cyhoeddus yn wbath really bwysig, really, fel pobl sy'n byw yn fel llefydd mwy rural, eich angen mynd i y pwyntiadau
fel universal credits neu beth. Mae'n anodd efo buses, hefyd cost buses yn mynd fyny, a mae jyst fel amseroedd yn dyn nhw'n fel lincio fyny efo connections, just mae dipyn bach yn llanast, really. Fel yn y blwyddyn diwetha, mae'r cost buses di mynd fyny pint, a mynd fyny 3 gwaith yn y blwyddyn diwetha. Dwi'n cofio y ticad dwi'n gallu cael, o'n i arfer talu £3.50 blwyddyn diwetha, wan mae fyny £4.40. A mae'n siŵr bod hynna'n rhywbeth, o'n i bai bod chi yn gorfod byw a bod yn reliant ar trafnidiad cyhoeddus fel ti'n dau Vex. Dydy o ddim yn effeithio pawb mewn ffordd na di, so ella bod rei pobl ddim yn gweld pwysigrwydd ohono fo, ond fel ti newid egluro, mae o'n bwysig ac enwedig iddyn ni yn Gogledd Cymru oherwydd bod ni'n byw yn ardal mor gwledig. Mae jyst ella cyrraedd rwla i gweld ffrind neu teulu neu mynd i appointments. Be bynnag ydi o, da ni'n hollol ddibynnol ar gwasanaeth fatha trafnidiaeth cyhoeddus i gael ni yna. Ac os di hwnna ddim ar gael, da chi'n stuck. Ie, fel mae lot o pobl dwi'n nabod sy'n maen nhw wedi gofio bod yn appointment am dyda 11 gloch yn bora. Mae yna bws am 10 yn y bora, so fysa nhw'n aros fel o gwmpas am te fel hanner awr neu beth, neu fydd nhw fel 20 minutes yn hwyr. Hefyd, lot o'r amser di buses ddim yn troi fyny, neu maen nhw'n really hwyr. So, di pobl ddim yn really gallu relio arnyn nhw, a hefyd hefo rhan mwyaf o appointments. Os ti'n cyrraedd 5 munud yn hwyr, ti'n gofio aros am appointment arall. Ti di methu appointment chdi. So dim yn really deg i pobl gorfod relio ar public transport a bethau fel yna, a di public transport methu bod yna ar amser a methu bod yn reliable. Hynna'n pwynt ofnadwy o bwysig. Da chi'n meddwl bod Llywodraeth Cymru yn ymwybodol o hyn ac yn cymryd sylw o hyn? Yndyn, yn y meeting RSA cafon ni cwbl o misoedd yn ôl, public transport honna oedd un o'r issues nathon ni ddod fyny, a oedd gynnon ni fel sawl pobl yna, a atab nhw oedd, ia, da ni'n gwybod, da ni'n methu wneud dim byd. Os dyn nhw methu wneud dim byd, pwy sydd am? Mae wbath angen newid, so maen nhw yn ymwybodol, just ddim yn newid. Be sy'n bwysig wrth gwrs ydy bod chi yn codi'r pwyntiau yma a codi nhw eto ac eto ac eto yn y gobaith fydd pethau yn gobeithio newid, a fe chi'n rhan o gwneud yr newid yna fydd yn effeithio ar lot o pobl eraill hefyd. Mae yna gwaith gwych yn cael ei wneud oes o ran chi'n codi profil o elfennau fel hyn. Da ni'n cydweithio dipyn o'n hefyd efo'r gwasanaethau brys, nifer o bobl ifanc yn diodda efo iechyd meddwl gwael lle, a dywed yn aml da ni'n yn gorfod diweddu yn yr ysbytai neu'n ffonio'r gwasanaethau brys. Mae gennym ni berthynas eitha da rili efo'r heddlu a gwasanaethau ambulans a gwasanaethau iechyd, ond y gwir amdani ydy does na ddim digon o wasanaeth a mae gwneud yr trosglwyddo o gwasanaethau plant i gwasanaethau dolion hefyd wedi bod yn anodd i dipyn o bobl ifanc. Dwi'n siŵr sa Reece yn medru deud mwy na fi am hynna. Dwi yn stryglo efo problemau iechyd meddwl reit drwg, a dwi wedi fod efo lot o services gwahanol dros y blynyddoedd. Dwi wedi bod efo counselling, therapist, bob dim, a ti'n fatha mae bob tro'r un atab o maen nhw'n dismissal, maen nhw'n dismissive am sut dwi'n teimlo, maen nhw'n belitlio teimladau fi, a dwi'n teimlo fatha mae'r services yma sy'n fod yna i helpu dyn nhw ddim. As in, pryn i fath therapist fi o blaen, oedd hi'n dweud un wsos o'n i efo rhywbeth, wsos nesaf o'n i heb, wsos nesaf o'n i efo fe, wsos nesaf oedd i heb. A dwi'n teimlo fatha mae'r services yma, maen nhw'n dim yn educated, maen nhw'n just yn unprofessional. Ie, dwi'n cytuno efo hynna. Dwi wedi cael sort of profiad debyg efo fel un person yn dweud, ia, da chi efo hon, nhw'n ni fel cymryd y steps nesa, dyn person arall yn dweud, na, ti'n meddwl fo, fel, a o hyd yr un advice, a wedyn hefyd gallu symud o fel bod efo prosiect iechyd meddwl ar gyfer plant i fel oedolion. Diolch yn transition smooth a ddylse fo bod. Mae yna waiting list mor hir, ond
wnaeth nhw'n rhoi chi ar fel y waiting list tan ti'n cyrraedd 18, so wedyn ti yna misoedd heb cymorth. Even though mae'r gwasanaethau plant a oedolion yn gweithio dan yr un tîm, dydyn nhw ddim yn gweithio efo gilydd. Os mae'n gwneud sens? Oherwydd o'n i efo tîm plant am 2 mis cyn i fi roed yn oedolyn. A doedd am transition rhwng y ddau yn nhw. Oedd o just yn gyrffan there and then. A ddylse yna newid, dwi'n meddwl. Ie, dwi'n meddwl mae yna o hyd le i wasanaethau datblygu ymatab, gwneud pethau'n well. A dyna pan bod o mor bwysig i ni glwad kind of profiadau chi fel unigolion o ran sut fysa pethau'n gallu newid a be fysa chi licio gweld o ran sut fysa pethau'n gallu fod yn rili da o ran gwasanaethau gwahanol. Cos mae sefyllfaoedd pawb yn unigryw ofnadwy a mae meysydd fatha iechyd meddwl yn gallu fod reit cymhleth ac anodd ella i pobl eraill dallt o ran yr effaith mae'n gael ar unigolion. O ran yr pethau sydd yn cefnogi iechyd meddwl, be di'r pethau ella y gwasanaethau o fewn GISDA neu pethau eraill sydd yn helpu hybu iechyd meddwl pobl ifanc, ydych chi'n meddwl? Mae gan GISDA prosiect ICAN neu fedra i, mae'n cael ei ariannu gan bwrdd iechyd Pitsi Cydweithio, a mae hwnna benodol ar gyfer cefnogi pobl ifanc efo lefel isel o problemau iechyd meddwl o ran iselder neu gorbryder. Ond dychmod, ar wahân i hynna, yr math o bethau dwi'n gweld sy'n helpu ydy mynd â pobl ifanc am dro, mynd allan, treulio amser, gwneud pethau creadigol, theatr, da ni'n cydweithio efo Fran Wen, da ni wastad efo artistiaid gwahanol. Felly agor drysa pobl ifanc a rhoi cyfleon iddyn nhw a does am un drws na nhw neu ddim trio agor os dyn nhw eisiau trio. Felly dydy o ddim yn necessarily gwasanaeth iechyd meddwl, mae o'n amrediad o ymyrithfa gwahanol lle dwi'n gwybod be mae pob arall yn feddwl. Na, dwi'n cytuno efo be mae Sian yn dweud fyna. Efo, y Sian dweud bod ddim jyst pethau iechyd meddwl, dwi deitha yna staff y blaen dwi eisiau gwneud rhywbeth a maen nhw wedi gwneud o digwydd. So, os ti'n gofyn amdano fo, wneith GISDA trio bob dim i wneud siŵr mae'n posib. Mae ICAN hefyd yn helpu lot efo llesiant, mwy tuag at fel y llesiant, fel mynd am dro neu fel sesiynau celf, just sort of fel cymryd amser i fel sort of camio lawr a cymryd amser i'n hunain yn lle brysio un lle i'w llall, a fel brains ni, fel be sy'n mynd nesa, mae ICAN yn helpu ni sort of slofi lawr a just concentratio be sy'n digwydd Mae ŵan. hynna'n briliant. A dwi'n meddwl beth sy'n dda ydy bod yna pethau sy'n siwtio pobl gwahanol, cos da ni'n gyd yn licio'r un peth chwaith. Di mynd am dro ddim yn gweithio i bawb na de, so di pethau celf ddim yn siwtio pawb, cos di pawb ddim yn teimlo'n creadigol. So mae'n neis bod chi hefo pethau gwahanol da chi'n gallu trio, neu fel mae Reece yn dweud, actually, os dwi eisiau gwneud rhywbeth gwahanol, fedrith trafod efo rhywun, a fedrith nhw gweld wedyn beth sy'n ar gael o gwmpas hynny. So mae'n o hyd yr kind of mae'n teimlo i fi bod GISDA yn gwasanaeth sydd yn holistic iawn ac yn ffocysu'n benodol ar yr unigolyn. So mae bob dim yn gallu fod amdano chi, pethau unigryw chi fel unigolion, a bod yr tîm yn gweithio o gwmpas hynny. Yndi, swn i'n cytuno efo hynna. Un o prosiectau da ni newydd uchaf wan sy'n cael ei ariannu trwy ffyniant pro gyffredin. A enw'r prosiect ydy tîm o amgylch y person ifanc. A dyna union beth da ni'n drio wneud, really. Ia, ti di egluro fo well na beth sy'n ni, ond mae o'n bwysig. Fedri di'n just canolbwyntio ar un elfen o bywyd rhywun. Cos mae gyd yn un person yda ni da. So, da ni wedi clywed dipyn o pethau gwahanol o ran gwasanaethau sydd ar gael, yr effaith mae o'n gael ar yr unigolion, ymrwymiad staff, pwysigrwydd kind of avenues gwahanol o ran cyllido'r gwasanaethau a sut mae hynny gallu fod yn heriol tymor hir. Ond beth sy'n dod drosodd i fi ydy bod llais pobl ifanc yn bwysig iawn, bod na gyfle i bobl ifanc gael ddeud i ddeud a cyfle i herio ella beth sy'n digwydd o fewn cymdeithas. Ond hefyd, bod na cefnogaeth o ran datblygu sgiliau a trio sicrhau bod chi fel pobl ifanc hefo'r dyfodol gorau
sydd yn bwysig ofnadwy. So jyst cyn i ni gorffan, os ydych licio gofyn, be ydy'r un peth fysa chi'n licio i pobl gwybod neu cofio am GISDA? I fi, mae yna stereotype o ran GISDA, fel mae pobl yn dweud, os ti'n drwg, fydd ti'n difynnu efo GISDA, ond di GISDA ddim really fel na. Fel, bod yn y hostel i fi, fel, dwi wedi newid loads, mae yna mor gymaint o cymorth gan staff. Fel, does na'm rhaid i bod yn ofyn os fel, ti yn landio fyny yn symud i fama. Fel, does na'm byd drwg am dod i GISDA am help. Fel, mae GISDA yma i pobl ifanc, a does na'm angen bod yn ofyn. Yna'n pwynt really pwysig, diolch Vex. Yn union fel o'n i am ddeud o'n hefyd, fel mae Vex yn dweud, please i pawb peidio fod yn ofyn dod i GISDA, peidiwch fod yn ofyn gofyn am gefnogaeth. Dyn ni yma i bob person ifanc heb berniadu dim byd. Ia, ond hynna sy'n ni'n licio pobl ifanc gwybod. Mae yna stigma mawr efo pobl sy'n dicartraf neu efo pobl sy'n mental health. A mae GISDA bob dydd yn taclo'r stigma yna yn trio carudo fo. Cos dydy o ddim byd i fod yn ashamed drosodd os ti yn struggle mental health yn dicartraf. Does o ddim angen fod yn ashamed neu ofyn o gwbl. Diolch Reece. So dwi'n gobeithio trwy siarad a codi ymwybyddiaeth am yr elfennau gwahanol yma, mi fydda ni fel cymdeithas yn dallt mwy a gallu ymatab yn well i hynna hefyd. O ran fi, dwi'n meddwl mae pawb arall wedi dwy'n syniadau fi ddweud y gwir, ond mae hynna'n dangos bod ni gyd yn meddwl rhywbeth debyg i'n gilydd, lle so dwi'n licio meddwl bod GISDA'n rhyw fath o rhwyd mawr, rhyw fath o net sydd yn dal pobl ifanc, a does gynnon ni ddim criteria, dach does am rai chi gael A, B, C ddod ato ni. Gyn bellad a bod chi a fewn yr oedran, da ni'n gefnogi, fysa ni'n croesawu neu ffeindio ffordd o helpu pawb. A dyna sy'n ni'n licio i bobl feddwl amdana ni, bod nhw'n ei ffeindio ffordd. A mae yna ffordd efo pawb. Mae yna rei pobl efo rhwystra mwy neu gilydd mewn bywyd, ond dyna pam da ni yma i helpu pobl i ddod dros teini lle. Ia, efo'n gilydd. Ffantastig. Ac o ran ella i rywun sydd yn gwrando ac eisiau gwybod mwy am y gwasanaeth neu eisiau cyfeirio neu eisiau cefnogaeth, be ydy'r ffordd gorau pobl ddod ata chi fel gwasanaeth? Ydy o trwy'r we neu jyst i dod i weld chi yn Gaernarfon neu un o'r swyddfeydd neu sut ydy'r peth gorau? Mae hynna'n un o'r pethau da ni'n teimlo yn gry ynddo fo, lle da ni'n trio wneud o'n hawdd i bobl ddod ato ni. Felly os rhywun yn gallu codi ffôn neu rhoi negas, mi nhw'n ni ddod allan at y pobl ifanc wedyn. Felly os oes y berson ifanc yn byw yn ardal Tywyn, Meirionnydd neu'n dach bod yn Bangor, dim ots lle ma nhw'n ni drio mynd allan ato nhw, a dos gynnon ni ddim ffurflenni cymhleth na dim byd, felly nhw'n ni wneud hynny i gyd. Felly mae o'n eitha hawdd, mond yn wneud y darn cyntaf sef i ofyn am help. Ffantastig. Wel, dwi'n ddiolchgar iawn i chi am ymuno hefo fi heddiw, am roid eich amser i fyny ac i drafod y pethau o gwmpas profiadau chi am yr gwasanaeth ac o ran pethau sydd yn digwydd yn ein ardal ni, dwi'n meddwl sydd yn rili bwysig i pobl yn cymdeithas ar draws Cymru i fod yn ymwybodol ohono fo. So, diolch yn fawr iawn i chi a pob lwc i chi gyd i'r dyfodol. Diolch am ymuno hefo ni yma yn y gyfres o podlediadau yn ymwneud â chydweithio gydag asiantaethau lleol a chodi ymwybyddiaeth o heriau cymdeithasol o fewn ein cymdeithas ni. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau'r drafodaeth. Byswn ni'n hoffi diolch yn fawr i'r Gronfa Cydweithio Cymunedol am y nawdd i'r greu'r gyfres yma ac i Aled o y pod amgynhyrchu. A diolch yn fawr iawn i Reece, Vex, Sian a Sharon o GISDA am drafod y materion pwysig yma hefo fi.